Good day to all Sierra Leoneans. Wherever you dey around the world, I greet you in peace. Salamu alaikum. Dis na the voice of una brother, una pikin, una friend, Bakar King Conteh, another voice from Biriwa in the Republic of Mambina. Today date na the 27th of March, Wednesday, 2024. Fellow Sierra Leoneans, today I come again fɔ tɔk about wi brother, wi friend, Abubakar Box Conteh, commonly known as DJ Box. Couple of days ago, wi yɛri se either dɛn kidnap am ɔ dɛn arɛst am. Wi nɔ bin shɔ about wetin rili apin. Wi kɔmɔt na di media ɛn kɔl on di APC party we i bilɔng to fɔ mek dɛn bi forefront fɔ investigate wetin de go on wit Abubakar Box Conteh. I furthermore go on dat mɛsej de ɛn remind di APC party se the reason why people are getting angry at them and the reason why people are getting misinformation out there is because of the silentness of the party. So wi urge dɛn fɔ mek di necessary moves dɛn fɔ inform di public about wetin dɛn de pan du ɔ wetin de go on wit Box. Unfortunately, it has been 3 or 4 days today, no sign of wetin di APC party de du towards Abubakar Box Conteh. Ɛn a go clearly tɔk am bak se ɛnitin apin to Box Conteh, na the sole responsibility of the leadership of the APC. Ɛnitin apin to Box Conteh, it's gonna be the sole responsibility of the APC executive. Now, some of the reasons why i go bi the sole responsibility of the APC executive, bikɔs nɔmba wan, Box in layf de in danger bikɔs na a very, very important individual fɔ di APC. Na di APC in sek mek i de in exile. Na di APC in sek mek dɛn bin de plan fɔ gɛt rid of am. Na di APC in sek mek in layf nɔ gɛt wan blo-blo. First of all, mek a lay the grounds why Box Conteh de in exile insay Guinea. Nɔto bikɔs i kil pɔsin. Nɔ. Nɔto bikɔs i na part of the former government. Nɔ. Wan, bikɔs Box kɔmɔt na Port Loko. Ɛn Port Loko na an APC stronghold. Sins we Maada Bio kam na pawa, Port Loko was their number one target. Bikɔs in Makeni, dɛn no na eria we nɔ izi fɔ mek dɛn ɛva difit di APC. Port Loko, dɛn gɛt chances bikɔs wan, wi gɛt pipul dɛn lɛk Alpha Khan, we wi ɔl no in yon stori, di path we i tek fɔ ɛp fɔ distrɔy di APC. Sɔmbɔdi we a gɛt strɔng rɛspɛkt fɔ, bɔt di gret rol we i ple in ɔda fɔ divayd di APC vot insay Port Loko, Dis bikɔm a tagɛt fɔ Box Conteh bikɔs Box gɛt a very big saying insay da distrikt de. Bikɔs durin di tɛm we APC de na pawa, tru di smɔl smɔl sababu dɛn we i gɛt, i mek shɔ se i tek kia ɔf di pipul ɔf Port Loko. Di lili ɔ natin tin dɛn we i ebul du, i du am fɔ di yutman dɛn na mɛni ɔf di smɔl eria dɛn insay Port Loko. So therefore, Box was the number one target. And they had plans to get rid of him. We in kam rialayz se in layf de in denja tru di rumours dɛn we i de yɛri, tru di gudnɛs we i dɔn du to ɔda pipul dɛn, ivin we dɛn de fala ɔda pɔlitikal lida dɛn bikɔs ɔf di hand to mouth, dɛn de pas to am infɔmeshɔn. So i ɔndastand the magnitude in which he was wanted if he had stayed inside Sierra Leone. Naw, no se sins we di SLPP tek ova pawa, Ernest Bai Koroma, we nɔ du dɛn natin, became their target. And anybody we klos to Ernest Bai Koroma was also a target. So again, for this other reason, Box became a target. Naw, lɛk we a dɔn previously se, Box nɔ kɔmit no kraym. Ɛn i disayd fɔ lɛf di kɔntri fɔ in yon sefti bikɔs mɛni pipul dɛn advays am se, "Do not risk it. Lɛf Salone, go sidɔm somewhere else. These people, they need you, they want you. And if yu nɔ fɔl wit dɛn, dɛn go go afta yu." So i lisin to those advices. I go na a foreign country we i nɔ ɛva gɛt base insay de. Do you know how painful it is? Do you know how difficult it is? We yu nɔ sabi nɔbɔdi na da kɔntri de, yu go de fɔ go sidɔm de. Yu gɛt fɔ stat yu layf bak frɔm frɛsh. So dis na di stori ɔf Box. The reason why he is in exile na a foreign land, nɔto bikɔs i du ɛni kraym na Sierra Leone, jɔs bikɔs in sɔpɔt insay Port Loko was very, very, very heavy for the APC. And without Box, dɛn bin biliv se APC could have leaned to the SLPP. Na in mek una si Maada Bio dɛn spɛn ɔl da mɔni, ɔl da resources to a point we i bikɔm frustrated. Una ɔl si di ɛfɔt we dɛn put insay Port Loko. But yet still, upon ɔl di mɔni we dɛn spɛn, Box in blɛsin, Box in gudnɛs we i dɔn du na Port Loko, ɛn Box di risk dɛn we i tek fɔ go ivin kampen durin di tɛm we dɛn bin nid am ɛn want am, mek di yut ɔf Port Loko nɔ gi SLPP di win we dɛn bin want. Dɛn gɛt fɔ tif di ilɛkshɔn, chenj nɔmba dɛn, fek di rizɔlt, jɔs fɔ mek dɛn tek sɔm fyu sit dɛn insay Port Loko, we i bi se i nɔ pɔsibul, dɛn nɔ gɛt am. So dis na di rizin fɔ una we de aks way Box de rɔnawe. In layf bin de in denja. Naw, we Box de insay Guinea, in the beginning of in ste na Guinea, of course, he was in the hiding bikɔs i nɔ bin ɛva no wetin go bi di outcome ɔ ɔmɔs ɛfɔt dɛn go put fɔ ivin tres am. Of course, dɛn bin tray fɔ tres am, bɔt bikɔs i bin kip in lokeshɔn very secretly, he was out there for a very, very long time. But as time de goes on, Box bigin opin ɔp bikɔs i gɛt frɛn dɛn. I kɔt akrɔs insay Sierra Leone wit SLPP ɛn APC. We APC bin na pawa, Box na di pɔsin we de kɔl ivin SLPP mɛmba dɛn, go chil na bich, pul mɔni, pe fɔ dɛn, dɛn ɔl drink, laf ɛn it. That's who Box is. the most generous human being we a dɔn si. At a point we a ivin tɛl am se, "Bɔks, di rizin way yu nɔ go ɛva jɛntri, bikɔs yu tu lɛk mɔtalman. Yu tu nays." Bɔks in bɔdi, yu go si am in bɔdi de dɔŋ. Yu no way in bɔdi de dɔŋ? Bikɔs bɔks we i gɛt, i nɔ de ɛnjɔy. Na pipul dɛn we sɔrawnd am de ɛnjɔy. Ɛni af tin we i gɛt, i prifa fɔ go du gud to pipul dɛn. Na in mek even members of the SLPP, dɛn lɔv am, dɛn rɛspɛkt am, because he is too good. Bɔks nɔ mek no enemies during APC dɛn rul. Bɔks sho lɔv to ɛvribɔdi. Bɔks cooperate with members of different opposition party because he was member of AWOL, usay misɛf bilɔng. Insay AWOL, yu gɛt SLPP, APC, maybe even people from the NGC. But they all talk and laugh together without no problem. That was the APC party na pawa. Everybody was a brother. Everybody was a friend. Everybody was a sister. There was no tension. Ɛn Bɔks nɔ ɛva put in an pan drɔgs. No. He doesn't have to. Bikɔs i gɛt sababu. I gɛt sababu, i gɛt blɛsin. Di gudnɛs dɛn we i dɔn du fɔ pipul dɛn, da blɛsin de, i go ɔlwez fala am. So wetin Bɔks du, i nɔ go ivin kil flay. Belonging to a political party nɔto a kraym. SLPP were in opposition. They belonged to their party and nobody said it was a crime. Nobody went after them. Dɛn gɛt di opportunity. Dɛn gɛt di fridɔm. They did what they had to do. Dɛn gɛt di freedom of speech. Dɛn se wetin dɛn want fɔ se, and nobody ever go against them or after them. When they provoke us or make lie stories, we laugh together, we even joke with them. That was the Sierra Leone politics. Na in mek we LJ kam, i mek in sɔng. Nɔto so i bin de. That was a fact. Ɛvritin we i se pan da sɔng de, that was a fact. Ɛn da sɔng de mek him also became a target. Wi ɔl si di prays we i pe. So wetin Bɔks du fɔ mek i dizav wetin de apin to am so tide? So dis na di stori bɔt Bɔks, way Bɔks de in exile. Naw, after a while in a hiding, Bɔks bigin fɔ opin ɔp bikɔs i dɔn bigin yus to di terrain. I dɔn bigin bak fɔ kɔmyuniket wit in ol frɛn dɛn frɔm di SLPP. Ivin we sɔm man de tɛl am se, "Bɔks kam nɔmɔ, dɛn nɔ go du yu natin." He was smart enough nɔ fɔ lisin. Di sem we we misɛf, vɛri klos man dɛn within di SLPP, sɔm man we na minista, sɔm man we na jɔs fon tobo, de tɛl mi se, "King, kam. If yu want sɛf, na misɛf yu go pik na iapɔt." A se, "Hell no." A lɛk na Maada Bio tɔk se, "Lɛ a kam. I de go pik mi na iapɔt." Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. A nɔ go ɛva atɛmt. Di sem advays wi bin gi Bɔks. Nɛva atɛmt fɔ go bak na da kɔntri de. Nɛva. Sɔm man go tɛl yu se, "Bɔt yu si dis pɔsin ya, i de mek nɔys na di midia. I dɔn kam, dɛn nɔ du am natin. Dis pɔsin ya, i dɔn kɔs Maada Bio, i dɔn kam, dɛn nɔ du am natin." No, there is something called a bait. A bait. We yu want di big fish dɛn, wetin yu de du? Yu lɛt di smɔl fish dɛn swim. Lɔjikal, bren, wizdɔm we Gɔd gi yu am, yu nɔ de fɔl insay trɔbul. Se nɔ risk am. Da pɔsin de we yu si i kɔs Maada Bio ɔ i tɔk agens Maada Bio, i go na Fritɔŋ, natin nɔ du am. Na bet. Na dɛn lɔk. Ɔlman in lɔk difrɛn. Nɔ ivin atɛmt am. Nɔ go Fritɔŋ fɔ nɔbɔdi. A se mi, a nɔ de go no say.